Wih. Fashion apa itu? Wih. Oh. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel guys. So guys, hari ini kita akan teruskan kepada salah satu bakalan video reaction, dan ini juga merupakan salah satu juga permintaan, rekomendasi dan permintaan dari rakan-rakan subscriber Uncle di ruangan kolom komentar ya guys ya, yaitu berkenaan tentang Sintayam fashion. Jadi saya sangat-sangat penasaran, sangat-sangat ingin mengetahui lebih lanjut apakah inti kandungan di dalam video pada kali ini. Dengan judulnya guys, Sintayam Fashion Week makin heboh. Itu adalah judulnya guys, dan ini merupakan dari channel, yaitu channel Around Jakarta. Wow, mantap sekali guys ya. So guys, jangan lupa seperti biasa like, comment, share, dan juga subscribe di dalam channel ini. Seperti apakah ceritanya guys? Dan untuk pengetahuan ya kepada semua kalian teman-teman yang tengah menonton ya, insya Allah yaitu tanggal 15 Agustus 2022 Uncle bersama juga dengan teman-teman YouTuber Reaction Malaysia ya akan berkunjung ke Indonesia. Lokasinya adalah di yaitu kota Jakarta guys. Dan insya Allah kami akan sama-sama melihat sendiri bagaimanakah sambutan ulang tahun Republik Indonesia ke-77. Wow, sangat-sangat seru ya guys ya. Oke guys, kita akan bisa ketemu ya di sana nanti. So guys, jangan kita berlama-lama, apa kata kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini. Yuk guys. Oke guys, dengan hitungan 1, 2, dan 3 guys. Wow, anak kecil. Kawasan terpadu duku atas di rumah. Wow, wow, wow. Wow. Aksi remaja hebat dari Karawaci, namanya Bintang. Oi. Sintayam Fashion. Wow, mantap. Keren. Begini suasananya guys. Fashion apa itu? Kaget saya guys, kaget saya. Orang Jakarta. Mereka mempertontonkan fashion ya guys, dengan cara mereka. Kok bisa ya? Wah, di tengah-tengah jalan di Jakarta ya guys. Di tengah-tengah jalan, di tengah-tengah kota guys. Wah, ada videografer yang mengambil video dorong. Fashion apa tuh? Kok bisa ya? Oke. Wah, ini fashion ya guys, anak muda-mudi ya. Wow, tren sekarang ya. Wah, kok bisa ya?
Oh, galaknya. Yeah. Yeah. Fuh. Yeah. Oh, ini lagi guys. Oh, pegang tas sambil jalan di tengah kota ya. Oh, ada anak kecil guys, anak kecil. Wah. Wow, imut-imut ya. Iya. Oh, ramainya. Ramai guys. Ini kawasan mana nih guys? Di Jakarta nih. Soalnya Jakarta ini memang sangat-sangat luas ya guys ya. Tapi kawasan mana nih guys ya? Kalau saya dan juga teman-teman yang berada di kota Jakarta nanti, adakah bisa ya? Apakah bisa ya melihat sebegini? Wow, ya mbak, limpas-limpas aja ya. Oh, ini yang jadi viral ya guys. Sintayong Fashion. Oh, Sintayong Fashion. Oh. Wih. Kok bisa ya begitu? Wow, keren. Mantap. Semakin sore, semakin ramai di sini. Wow. Semakin ramai ya, guys. Oh. Wow. Wah, fashion dorang nih. Fashion baju beda-beda guys ya. Oh, anak muda-mudi ya. Wow. Semakin sore, semakin ramai guys. Oh, kok bisa ya guys? Kok bisa ya? Oh, wah, beda-beda ya. Wow, modern di sini guys. Cara mereka berpakaian tuh kan, fashion yang mereka tonjolkan itu di tengah-tengah kota Jakarta. Oh, ini yang membuatkan viral guys. Wah. Semakin ramai. Wow, fashion apa nih? Oh, langsung kenalan ya. Ayo disilet. Wah, media pun datang guys. Ya. Media, wartawan datang melihat ya. Oh. Wow. Wih, mantap kali. Wow.
Wow, ada orang bersepeda guys ya, waktu malam di kota Jakarta. Malam di kota Jakarta guys ya, memang sangat-sangat indah. Wow, sangat cantik. Alhamdulillah, subhanallah. Seru guys. Wah, Uncle nggak sabar guys ya, nggak sabar mau pergi ke uh, kota Jakarta nih guys ya. Dengan suasana begini video nih guys. Seru, seru, seru. Ada wartawan. Wow. Oh, mantap sekali. Yeah. Kayaknya sudah habis ya guys. Kayaknya sudah habis ya guys. Wow. Mantap. Jangan lupa subscribe. Oke guys, nah sebentar tadi kita sudah nonton bareng dengan Uncle, yaitu satu judul, yaitu Citayam Fashion Week makin heboh, yaitu yang bertempat di kota Jakarta. Sebab saya lihat di sini ya, channel ini yaitu Around Jakarta. Jadi guys, apa yang saya dapat lihat ya, saya sangat-sangat apa orang bilang kalau orang Malaysia cakap nih teruja ya. Maksud teruja nih kita rasa kaget, rasa ingin lebih tahu lebih lanjut lagi kenapa kayaknya begini dapat dilakukan dengan keadaan yang situasi membuatkan kita rasa wow, dia betul lah dia cakap nih makin heboh. Jadi itu yang membuatkan Angka rasa sangat-sangat penasaran dengan cara mereka buat tadi itu. Kayaknya mereka dengan fashion ataupun pakaian yang berbeda-beda ya berbeda-beda. Mereka melintasi satu jalan di tengah-tengah kota Jakarta, dan ada fotografer, videografer mengambil video, mengambil gambar ya, berfoto-foto. Jadi itu yang membuatkan mereka bukan satu, bukan dua, tetapi semua yang ada di sana tuh sangat-sangat apa orang bilang suka melihat bagaimana fashion yang dilakukan, aksi dari anak-anak muda ya, yaitu dari Indonesia. Mereka berjalan memperagakan dengan cara mereka sendiri. Jadi itu yang membuatkan sangat-sangat beda dan sangat-sangat unik, heboh sekali. Jadi itulah apa orang bilang ya, sebab saya bilang di sini saya nampak di ruangan kolom komentar Uncle coba tengok ataupun lihat ataupun reaksi tentang saatnya pada hari ini, yaitu Citayam Fashion tengah viral, tengah diperkatakan, dan tengah melonjak naik, mencanak naik. Sebab kayaknya adalah anak-anak muda yang saya dapat lihat video sebentar tadi. Anak-anak muda mereka memperagakan, mereka pakai baju mengikut kreativiti mereka sendiri. Lepas tu mereka berjalan, ada fotografer, ada videografer, lepas tu orang ambil. Jadi itu membuatkan kita sangat-sangat terhibur sekali apabila kita saatnya melihat dan juga nonton di video sebentar tadi. Wow, kalau bila saatnya Uncle dengan teman-teman YouTuber Reaction Malaysia sampai ke Jakarta guys ya, sebab kami akan datang ke Indonesia, lokasinya di Jakarta. Mudah-mudahan Uncle dapat melihat kayaknya gini, Citayam Fashion. Sebab ini sangat-sangat seru ya guys ya, sebab kita dapat lihat bagaimana anak muda hasil dari kreativiti mereka sendiri guys. Jadi itu yang membuatkan Uncle sangat-sangat kaget dan sangat suka sekali apa yang mereka persembahkan kepada kita sebagai penonton guys. Jadi guys, apapun kepada kalian teman-teman Uncle, jikalau ada lagi beberapa info ya, jika ingin berbagi cerita maklumat, Anda boleh turunkan di ruangan kolom komentar ya guys. So guys, itu saja dari Uncle. Apapun Uncle sangat-sangat suka ya di video pada kali ini, sebab ini adalah satu hal yang tengah naik, tengah viral, tengah diperkatakan. Sebab itulah judulnya makin heboh. So guys, itu saja. Kita akan bisa ketemu lagi di video-video akan datang guys. Sampai jumpa lagi. Lebih dan kurang Uncle mohon maaf. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.